Norok o kothomano khwnathokjakgano kha khaio, tamni hinkhe norok o kothoma chikonsani bisingono swrwngmung manano kha khaio. O kothoma wngkha mwchang bai suarini kothoma. Salsa mwchang bini moini bwsajwk bini baini kalbari thangphuru suarino nugwi khao hapkha. Hinkhe oboni talsa talnwini ulo bini baisong nogo phaikha. Nogo phaiphuru bo bini baino swngo, "Bai, nwng o borokno sida sini? Bini bumung tamo?" hinwi aphuru swngo. Hwnkhe bini bai phirokmung rio, "Mo bo suari se ble, nwng bahai khe sinijak bono? Borok malai sinilai." Aphuru mwchang sao, "Ihi siniya bai, nwng se sidi sini bumung de man?" Ang nono obo se swngo. Mwchang aphuru bini baino swngo, "Bai, bini number nini oro tongo de, hwnkhe ano ri de." Hinwi samani baksano bini bai bo tong titing riwi rikha mwchangno suarini number. Aphuru mwchang suarino miss call rikha. Miss call rima bai baksano suari bo swrapsani pore mwchangno call khaiwi swngkha, "Sabo wngkha, siniwi maya wngwi tongkha, kam da nang, sabono call khai?" Obo hai hinwi mwchangno swnghorkha suari. Hwnkhe mwchang sao, "Ang Simlani se, ani mung Mwchang. Salsa ang nono kalbari thangphuru nono nugwi phaimani. Hwnkhe ang ani dolong thani nini number no hawi ang nono call khlaiwi naikha ta." Suari phirokmung rikha, "Bo kalbari phuru nwng ano nugo. Bo jagao sabo bai nuksa nwng ano, nwng ano sida sini bo?" Mwchang saphikha, "Nono ang mare hatogo kalbari thangphuru nugo. Tamo ang nono call khaima cha chajakya wng, na joliwi de tong? Haya hwnkhe bo sade, hwnkhe bo khaiglakha nono tai call." Hwnkhe sao suari aphuru, "Ihi, tamni jolinai, joliya, tamni nwng call khai hinma jolina sa, tabuk nwng sakha, porichoi rikha. Ang se pokma kahai wngwi tongkha, borok bo nwng ano nukha. Ang khai chongwi maya wngwi tongkha ta." Talsa talnwi mas kaisa kainwini pore kok salaimang salaimang, ulo khe salsa mwchang suarino swngo, "Suari, ang nono kaisa kok sawi de mano? Saphano ta joldi do. Mane nini khe khao langmani borok uansukmarok tori tongo." Mwchang swngo suarino, "Suari, nini khe khao uansukma borok tori tongo?" Obo swngma bai baksano suari sao, "Ihi kwrwi, nini khe ta tong mwchang?" Mwchang bo saphirkha, "Ihi kwrwi." Obo hai khe salaimang salaimang. Hwnkhe borok kok salaite salaite hamjakma o kwdwgwi thalaikha. Hwnkhe borok obo hai khe tongmang tongmang salsa mwchang sao suarino, "Suari, chwng mo hai khe mang salbwswk tongnai, nwng nini ama songno sachidi, chwng kwnwi kaijak silai sinai, kwnwi khe tonglai sinai." Suari bo hamjagwi tongo hwnkhe ba mwchang samani kokno soi wngjagwi, "Au sanai ama songno," obo hai hinwi gosimung naharkha suari. Salsa khe suari bini amano sakha, "Ma, ang nono kaisa kok sawi de mano, nwng ano joli jolino, nwng ano kunu mungsa de hino?" Obo hai hinwi bini amano kok paiwi no swngkha suari. "Sadi ma tong, tamo kokno sanani? Sana ba?" Hwnkhe aphuru khe suari bini amano sakha, "Ama, ang khoroksa borokno hamjakma tongo. Chwng kaijak lai sinai. Nwng bo tamo hin?" Aphuru suarini bini ama sao, "Tamo khlaiwi tong chwla? Bo class o poriwi tong? Family rok, poribar bobo hai?" Obo hai kok swngkha, swngmani yagulo suari sakha, "Kahamno, nogo bwsala saichung mwchang." Obo hai kok samani ulo khe relation rok tamo hinwi swngkha. Obo hai swngphuru mwchang hwnkhe Christian, suari hwnkhe Hindu, hwnkhe aphuru sakha suari, borok hwnkhe Christian. Ulo khe suarini bini ma sao, "Ihi, ang nijini Non twtwi ang tamoni Christian bai kainai? Obo wngwi manglak, hinwi Suarini bini ama Suarino saka. Suari o kokno khwnaui bwkha kosto nangjago. Ama, obo tamo hwnma kok? Nwngbo tamo kok saka? Obo hai kok swngkha. Suari Mwchangno saka, Mwchang, ang nwng bai tai jora riwi manglakha, logibo tongwi manglakha. Ani ama babu nono accept khlaiya. Obo hai kokno khwnaui Mwchang kabwi sao, bahai khe ang nono poknai, bahai khe ang nwng bai hachal mannai? O kokno Suari khwnaui kha khamwi kabo. Ang nono hamjago. Hai phano ang nini wngwi manliya. Aphuru Mwchang Suarino kok kwcharo, khani borokno logi tonidi, langmani borokno karwi ta tongdi, tobo kaham ba tongdi. Nini jora chaya wngwi tongphuru bo rio ang nono jora. O kokno Suari khwnaui teibo kha kha riwi kabo. Mwchang kabmang kabmang kunu kok thaisa phano manliya, lila rwngwi thangkha. Aswk baino Suari bai Mwchangni kothoma paikha. Norok o kothomano khwnathokjakgani kha khaio. Au, baksa baksa obo haino religion no twi bo kaisa kaisa mapha gosiya wngwi hamjakmano maya wngwi tongo. Accept khaijakya wngwi tongo. Obo hai khe kwbangma borokno life o choliwi tongmani. Hai phano hamjakma kwthang tongkhe, kubui hamjakmung khao tongkhe, salsa imang tongmani.